Ευλογήσον Δέσποτα. Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Χριστός Ανέστη εκ νεκρών θάνατο, θάνατον πατήσας και της εν της μνήμασι ζωή χαρισάμενος. Χριστός Ανέστη εκ νεκρών θάνατο, θάνατον πατήσας και της εν της μνήμασι ζωήν χαρισάμενος. Christ is risen from the dead, by death trampling down upon death, and to those in the tombs he has granted life. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μεγαλέως θάνατον επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον. Ετιδεώμεθα υπέρ αναπαύσεως της ψυχής του και κειμένου δούλου του Θεού Ευρυπίδου και υπέρ του συγχωρηθήνε αυτό παν πλημέλημα εκούσιον τε και ακούσιον. Κύριε ελέησον. Again we pray for the repose of the soul of the servant of God Ευρυπίδης, part of this life and the forgiveness of his every transgression, voluntary and involuntary. Κύριε ελέησον. Όπως Κύριος ο Θεός τάξει την ψυχήν αυτού, εν θα οι δίκαιοι εν απάβονται τα ελέη του Θεού, την βασιλεία των ουρανών και άφεσιν των αυτού αμαρτιών, παρά Χριστό του αθανάτου βασιλεί και Θεό ημών ετήσόμεθα. Κύριε ελέησον. Του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Ότι εσύ η Ανάσταση, η ζωή και μακαρή ανάπαυση του κοιμηθέντος δούλου σου Ευρυπίδου, Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ την δόξα να αναπέμπω μέση τον άρχο σου πατρί, τον Παναγίο και αγαθό εξ οποίος πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αναστάσεως ημέρα λαμπρινθόμεν λαοί, Πάσχα Κυρίου Πάσχα, εκάρθανα του προς ζωήν και εκείς προς ουρανών Χριστός ο Θεός, ημάς διεβίβασεν επί νίκιον άδοντας. Σώσ' Ανέστη εκ νεκρών θανάτων θάνατον πατήσας και της εν της μνήμασι ζωήν χαρισάμενος. Χριστός Ανέστη εκ νεκρών θάνατον πατήσας και της εν της μνήμασι ζωή χαρισάμενος. Σώσ' Ανέστη εκ νεκρών θάνατον πατήσας και της έτης μνήμας της ζωήν χαρισάμενος. Αναστάσω Ιησούς από του τάφου καθώς προείπεν, εδώ καιν ημίν την αιώνιον ζωήν και μέγα ελέον. Let us pray to the Lord. Κύριε ελέησον. You are the resurrection, the life and repose of your servant, Evripides, who has fallen asleep, O Christ our God. And to you we give glory with your eternal Father and your all-holy good and life-giving Spirit, now and ever and unto ages of ages. Δεύτε πόμα ποιόμεν καινόν, ου και πέτρας αγών ουτέρα τουργούμενον, αλλά φθαρσίας πηγή, εκ τάφου ομβρίσαντος Χριστού, ενός θερεούμεθα. Σώσ' Ανέστη εκ νεκρών θανάτων πατήσας,
και της εν της μνήμασης ζωήν αρισάμενο. Christ is risen from the dead, trampling down death by death, and upon those in the tombs bestowing love. Χριστός ανέστη εκ νεκρών θανάτου θάνατον πατήσας, και της εν της μνήμασης ζωήν χαρισάμενο. Χριστός ανέστη αναστάσεως, Ιησούς από του τάφου καθώς προείπεν, έδωκεν ημίν την αιώνιον ζωήν και μεγαέλεον. Επί της θείας φυλακής ο Θεηγόρος Αβακούμ, στήτω με θυμών και δεικνύτω, φαεσφόρων άγγελων διαπρησίας λέγοντα, σήμερον σωτηρία το κόσμο, ότι ανέστη Χριστός ως παντοδύναμο. Χριστός ανέστη εκ νεκρών θανάτου θάνατον πατήσας, και της εν της μνήμασης ζωήν χαρισάμενο. Christ is risen from the dead, trampling down death by death, and upon those in the tombs bestowing life. Χριστός ανέστη εκ νεκρών θανάτου θάνατον πατήσας, και της εν της μνήμασης ζωήν χαρισάμενο. Αναστάσω Ιησούς από του τάφου καθώς προείπεν, έδωκεν ημίν την αιώνιον ζωήν και μεγαέλεον. Ορθρίσομεν όρθρου βαθέως, και αντιμήρου τον ύμνο προσήσω με το Δεσπότη, και Χριστόν οψώμεθα δικαίωσιν εισήλιον, πάση ζωήν ανατέλλοντα. Σωστ' ανέστη εκ νεκρών θανάτου θάνατον πατήσας, και της εν της μνήμασης ζωήν χαρισάμενο. Christ is risen from the dead, trampling down death by death, and upon those in the tombs bestowing life. Χριστός ανέστη εκ νεκρών θανάτου θάνατον πατήσας, και της εν της μνήμασης ζωήν χαρισάμενο. Αναστάσω Ιησούς από του τάφου καθώς προείπεν, εδώ και ημίν την αιώνιον ζωήν και μεγαέλεο. Ατήλθες εν της κατωτών της γης και συνέτριψας μοχλούς αιωνίους, κατόχους πεπαιδημένων Χριστέ και τριήμερος, ως εκεί τους Ιωνάς, εξ ανέστης του τάφου. Χριστός ανέστη εκ νεκρών θανάτου θάνατον πατήσας, και της εν της μνήμασης ζωή χαρισάμενο. Christ is risen from the dead, trampling down death by death, and upon those in the tombs bestowing life. Χριστός ανέστη εκ νεκρών θανάτου θάνατον πατήσας, και της εν της μνήμασης ζωή χαρισάμενο. Να Ιησούς από του τάφου καθώς προείπεν, έδωκεν ημίν την αιώνιον ζωήν και μεγαέλεον. Ο Παίδας, εκαμήνου λυσάμενος, γενόμενος άνθρωπος, πάσχιος θνητός, και δια πάθους των θνητών, αυθαρσίας εν διευπρέπειαν, ο μόνος ευλογητός των πατέρων, Θεός και υπερένδοξος. Σωστός ανέστη εκ νεκρών θανάτου θάνατον πατήσας, και της εν της μνήμασης ζωήν χαρισάμενο. Christ is risen from the dead, trampling down death by death, and upon those in the tombs bestowing life. Χριστός ανέστη εκ νεκρών θανάτου θάνατον πατήσας, και της εν της μνήμασης ζωήν χαρισάμενο. Αναστάσω Ιησούς από του τάφου καθώς προείπεν, έδωκεν ημίν την αιώνιον ζωή και μεγαέλεον. Αυτή η κλητή και αγία ημέρα, η μία του Σαββάτων, η βασιλής και κυρία, εορτών εορτή και πανηγύρισε στη πανηγύρεων, εν είναι ευλογούμεν Χριστόν εις τους αιώνας. Αυτή ο Χριστός ανέστη εκ νεκρών θαλάτω θάλατω πατήσας, και της εν της μνήμασης ζωή χαρισάμενο. Christ is risen from the dead, trampling down death by death, and upon those in the tombs bestowing life. Χριστός ανέστη εκ νεκρών θανάτου θάνατον πατήσας, και της εν της μνήμασης ζωή χαρισάμενο. Αστάσω Ιησούς από του τάφου καθώς προείπεν, έδωκεν ημίν την αιώνιον ζωή και μεγαέλεον. Ο άγγελος ευβοάτη και χαρίτωμεν.
Αγνή πόρθε ναι καιρε και πάλιν ερώχε ερε ως όσοι ως ανέστη τρί μέρους εκ τάφου φωτίζου φωτίζου είναι Christ is risen from the dead, trampling down death by death, and upon those in the tombs bestowing life. Χριστός ανέστη εκ νεκρών θανάτου, θάνατον πατήσας, και τις έτης μνήμας εις ζωήν χαρισάμενο. Αστάσου Ιησούς από του τάφου, καθώς προείπεν, έδωκεν ημί την αιώνιον ζωήν και μεγά έλεο. Σαρκύπνωσας ως θνητός, ο βασιλεύς και Κύριος, τριήμερος εξ ανέστης, Αδάμε γύρας εκθώρας, και καταργήσας θάνατον, Πάσχα της αυθαρσίας, του κόσμου σωτήριον. Σώσον Κύριε τον λαόν σου. Σαρκύπνωσας ως θνητός, ο βασιλεύς και Κύριος, τριήμερος εξ ανέστης, Αδάμε γύρας εκθώρας, και κατεργήσας θάνατον, Πάσχα της αυθαρσίας, του κόσμου σωτήριον. Σώσον Κύριε τον λαόν σου και ευλόγησον την κληρονομία σου. Προσέ Κύριε και κράξομε ο Θεός μου. Προς Κορινθίους Δευτέρας Επιστολής Παύλου το αναγνωσμά. Αδελφοί, ο Θεός ο υπονεσκότους, φως λάμψε, ως έλαμψεν εν της καρδίες ημών, προς φωτισμόν της γνώσεως, της δόξης του Θεού, εν προσώπο Ιησού Χριστού. Έχομεν δε των θησαυρών τούτων, εν οστρακίνης σκεύεσιν, είναι υπερβολή της δυνάμεως ή του Θεού, και μη
εξ ημών, εν παντί θλιβόμενοι, αλλού στενοχωρούμενοι, απορούμενοι, αλλού εξαπορούμενοι, διωκόμενοι, αλλού εγκαταλειπόμενοι, καταβαλόμενοι, αλλού καπολύμενοι, πάντοτε την έκρωσιν του Κυρίου Ιησού, εν το σώμα την περιφέροντες ίνο, και η ζωή του Ιησού εν το σώμα τιμών φανερωθεί. Αίγαρ ημίς οι ζώντες εις θάνατον παραδιδόμεθα δια Ιησούν ίνο, και η ζωή του Ιησού φανερωθεί εν τη θνητή σάρκη ημών. Ως δεόμεν θάνατος εν ημίν ενεργείται, η δε ζωή εν ημίν. Έχοντες δε του αυτοπνεύματις πίστεως, κατά το γεγραμμένον επίστευσα δυο ελάλησα. Και ημείς πιστεύομεν δυο και λαλούμεν, ειδότες ότι ο εγείρας των Κύριων Ιησούν και ημάς δια Ιησού εγερή και παραστήσει συνειμήν τα χαρπάντα δήμας είναι η χάρις πλεονάσασα δια των πλειώνων την ευχαριστίαν περισσέψει εις την δόξαν του Θεού. The reading is from the Acts of the Apostles. Wisdom, let us be attentive. In those days, when Paul had landed at Caesarea, he went up and greeted the church, and then went down to Antioch. After spending some time there, he departed and went from a place to place through the region of Galatia and Phrygia, strengthening all of the disciples. Now a Jew named Apollos, a native of Alexandria, came to the Ephesus. He was an eloquent man, versed in scriptures. He had been instructed in the way of the Lord, and being fervent in the Spirit, he spoke and taught accurately the things concerning Jesus, though he knew only the baptism of John. He began to speak boldly in the synagogues, but when Priscilla and Aquila heard him, they took him and expounded to him the way of God more accurately. And when he wished to cross to Achaia, the brethren encouraged him and wrote to the disciples to receive him. When he arrived, he greatly helped those through whom his grace had believed in him, for he powerfully confuted the Jews in public, showing by scriptures that Christ was Jesus. Ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου. Ειρήνη πάση Πνεύματισου. Εκ του κατά Ιωάννην Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα. Πρόσχομαι. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Είπεν ο Κύριος προς τους ελιθώτας προς αυτόν Ιουδαίους. Έως το φως έχετε, πιστεύετε εις το φως, ή να η φωτός γέννηστε. Ταύτα ελάλησιν ο Ιησούς και απελθόν εκρύβει απ' αυτόν, το σαύτα δε αυτού σημείου επεποιηκότος έμπροσθεν αυτόν, ουκ επίστευσον εις αυτόν, ή να ο λόγος Ισαΐου του προφήτου πληρωθεί, όν είπε, Κύριε,
της επίστευσε τη ακοή ημών και ο βραχίων Κυρίου την η απεκαλύφθη. Δια τούτο ουκ η δύνατο πιστεύειν ότι πάλιν είπεν Ισαΐας τετύφλο και νημών τους οφθαλμούς και πεπόρο και ναυτόν την καρδίαν ή να μη είδασι της οφθαλμής και νοήσωσι την καρδία και επιστραφώσει και ιάσω με αυτούς. Ταύτα είπεν Ισαΐας ότε είδε την δόξαν αυτού και ελάλησε περί αυτού. Όμως μέντι και εκ των αρχόντων πολλοί επίστευσαν εις αυτόν, αλλά δια τους Φαρισαίους ουχ ομολόγουν, ή να μη από συνάγωγοι γένονται, ηγάπησαν γάρ την δόξα των ανθρώπων μάλλον, υπέρ την δόξα του Θεού. Ιησούς δε έκραξε και είπεν, ο πιστεύων εις εμέ, ου πιστεύει εις εμέ, αλλοί στον πέψαντά με και ο θεωρώνε με θεωρεί τον πέψαντά με. Εγώ φως εις τον κόσμον ελήλυθα, ή να πάσω πιστεύων εις εμέ, εν τη σκοτία μη μείνει, και εάν της μου ακούσει των ρημάτων και μη πιστεύσει, εγώ ου κρίνω αυτόν, ου γαρίλθον ή να κρίνω τον κόσμον, αλλή να σώσω τον κόσμον. The reading is according to St. John. Let us be attentive. The Lord said to the Jews who came to him, while you have light, believe in the light, that you may become sons of light. When Jesus had said this, he departed and hid himself from them. Though he had done so many signs before them, yet they did not believe in him. It was that the words spoken by the prophet Isaiah might be fulfilled. Lord, who has believed our report, and to whom has the arm of the Lord been revealed? Therefore they could not believe. For Isaiah again said, He has blinded their eyes and hardened their heart, lest they should see with their eyes and perceive with their heart, and in turn for me to heal them. Isaiah said this because he saw his glory and spoke of him. Nevertheless, many even of the authorities believed in him, but for fear of the Pharisees they did not confess it, lest they should be put out of the synagogue. For they loved the praise of men more than the praise of God. And Jesus cried out and said, He who believes in me believes not in me, but in him who sent me. And he who sees me, him who sees who sent me. I have come as light into the world, that whoever believes in me may not remain in darkness. If anyone hears me saying and does not keep them, I do not judge him, for I did not come to judge the world, but to save the world. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μεγαλέο σου δεόμεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε, ελέησον. Έτι δεόμεθα υπέρ αναπαύσεως της ψυχής του και κειμένου δούλου του Θεού Ευρυπίδου και υπέρ του σοχρηθήνε αυτό παν πλημέλημα εκούσιονται και ακούσιον. Κύριε, ελέησον. Again we pray for the repose of the soul of the servant of God, Evripides, departed this life, and for the forgiveness of his every transgression, voluntary and involuntary. Κύριε, ελέησον. Όπως Κύριος ο Θεός τάξει την ψυχήν αυτούν, εν θα οι δίκαιοι αναπαύονται, τα ελέη του Θεού την Βασιλεία των Ουρανών και άφεση των αυτού αμαρτιών παρά Χριστό του Αθανάτου Βασιλή και Θεό ημών, ετισόμεθα. Κύριε, ελέησον. Κυρίου δε ηθόμε. Ο Θεός το πνευμά του και πάει σαν κόστο του θάνατο καταπατήσας, το δε διάβολον καταργήσας και ζωή του κόσμου δωρισάμενος. Αυτός, Κύριε, ανάπαυσον την ψυχή του και πιθανούς δούλους του Ευρυπίδους. Εν τόπο φωτεινών, εν τόπο χλωρών, εν τόπο αναψύξεως, ένθα πέδρα πάσο, δεν λείπει στεναγμός. Παναμάρτων παρθένε λόγο η αργουδιανία, ως αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός συγχώρησον, ότι ου και έστειρα άνθρωπος, ο ζήστε και ου χαμαρτήσει. Σίγαν μόνος εκτός αμαρτίας υπάρχεις, η δικαιοσύνη σου δικαιοσύνη στον αιώνα και ο λόγος σου αλήθεια. Let us pray to the Lord. Κύριε ελέησον. O God of spirits and of all flesh, you overcame death, you vanquished the power of the devil, and you gave eternal life to your world. Grant rest to the soul of your servant, Evripides, who has fallen asleep.
Grant him rest in a place of peace, in a place of light, in a place of paradise, where there's no longer any pain or sorrow or suffering. Gracious and merciful God, forgive every sin committed by him, whether by word or deed or thought. There is no one who lives and does not sin. You alone are without sin. Your righteousness is an everlasting righteousness, and your word is truth. Κύριε ο Θεός ημών, ότι η αιρή του σοφία δημιουργήσας τον άνθρωπο εκ του χώρος και τούτον εναμορφώσας εις είδος και κάλος και εξωραήσας ως τίμιον και ουράνιο κτήμα εις δοξολογίαν και ευπρέπειαν της δόξης και βασιλείας δια το κατοικώνα και καθομοίωση τούτο παραγαγήν. Την εντολήν δε παραβάντε του σου προστάγματος και μεταλαβώντα της εικόνος και μη φυλάξαντα και δια τούτο ή να μη το κακό αθάνατο γέννηται, φιλανθρώπος εκκελεύσας την κράση και μίξην ταύτην. Και τον άρρηκτο σου τούτο δεσμόν ως Θεός του Πατέρων ημών, το Θείο βουλήματι αποτέμνεστε και διαλύεστε. Όστε τη μεν ψυχή είναι εκεί σε χωρίν, ένθε και το είναι προσελάβετο μέχρι της κοινής Αναστάσεως. Το δε σώμα εις τα εξών συνετέθη αναλύεστε. Δια τούτο δε όμορφα σου του ανάρχου Πατρός και του μονογενού σου Υιού και του Παναγίου και ομοουσίου και ζωπιού σου Πνεύματος. Να μην παρήδει τόσο πλάσμα κατά αποθύνεται η απολία, αλλά το μεν σώμα διαλυθύνε εις τα εξών συνετέθη, και δεν ψυχήν καταταγήν εν το χώρο των δικαίων. Ναι, Κύριε Θεός ημών, και θεσάτου σου το άμετρον έλεος και η φιλανθρωπία η ανίκαστος, και είτε υποκατάραν πατρός ή μητρός, είτε το ιδίο αναθέματι υπέπεσεν ο δούλος σου ούτως, είτε την άτον ιερωμένο παρεπρίκρανε και παρ' αυτού δεσμών άλλη τον εδέξατο, είτε υπό αρχιερέως βαριτό το αφορισμό περιέπεσε και αμελία και αραθυμία χρυσάμενος ού και έτυχε συγχωρήσεως συγχώρησον αυτό, διαμού του αμαρτωλού και αναξίου δούλου σου. Και το μεν σώμα αυτού εις τα εξών συνετέθη διάλυσον. Τη δε ψυχή αυτού εν σκηνές Αγίων κατάταξον. Ναι, Κύριε Θεός ημών, ότι στις Αγίες σου μαθητές και αποστόλοι στην εξουσία ταύτην δούς, ώστε των αμαρτημάτων διδώνει την άφεση και υπόν, όσα αν δύσετε και λύσετε, είναι όσοι δεδεμένα και λελειμμένα. Δι' αυτόν δε και εις ημάς, ή και αναξίους, ως αυτός την τηλυφκά την δωρεάν φιλανθρώπους διαβιβάσας, λύσον των κοιμηθέντα δούλων σου Ευρυπίδην, του ψυχικού και σωματικού αμαρτήματος, και έστωση και χωρημένος και εντονή νεώνη και εντομέλλοντη. Πρεσβείης Παναχράντου και αϊπαρθένος Μητρός και πάντων των Αγίων. Αμήν. Let us pray to the Lord. Greatly merciful, sovereign Lord Jesus Christ, our God, who after your holy third day resurrection from the dead, gave to your holy disciples and apostles the keys of the kingdom of heaven, and also the authority of your grace both to bind and to loose the sins of men, so that bound in heaven would be whatsoever things through them might be bound on earth, and likewise loosed in heaven whatsoever things through them might be loosed, and gave also that as their successors, we, your deficient and unworthy servants, should have, by your unutterable and man-befriending love, this same exceedingly holy gift and grace from you, so that we, in like manner, should both bind and loose the sins that happen to be done among your people. Yourself, O good King, through me, your humble and unprofitable servant, forgive this, your servant, Evripides, whatsoever mistakes as a human being he has made in this present life. Remit for him whatsoever sins he has committed in word, deed, and thought. And loose him also from any ban which in any wise whatsoever has come upon him, whether he himself out of recklessness or by some other fault has bound it upon himself, or by a hierarch or another, when because of the envy and cooperation of the evil one he stumbled into a so grievous estate, be well pleased, as alone good and merciful and greatly God that you are, that his soul be appointed a place within the saints, which from everlasting have been well pleasing to you, but that his body be given to the nature which you have fashioned. For blessed and glorified are you to the ages of ages. Amen. Δόξα σοι Χριστέ ο Θεός, ελπίσουμε δόξα σοι. Ο Αναστάς εκ νεκρών, Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες Παναχράντου και Παρμόμεγες Αυτομητρός, των Ιωδόξων Πανεφήμων Αποστόλων, του Ιωδόξου Αποστόλου και Ευαγγεστού Ιωάννου του Θεολόγου, των Σύγκο Θεοφόρο Πατέρων ημών και πάνω των Αγίων και την ψυχή του εξημού μεταστάντος δούλου σου Ευρυπίδους. Εν σκηνές δικαίων τάξε, εν κόλψα βράμα να πάυσε και με τα δικαίων συναριθμίσε, ημάς ελεήσε και σώσε,
ως αγαθός και φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Αιωνία σου η μνήμη, αξιομακάριστη και αείμνηστρα ημών. May your memory be forever eternal, beloved brother in the Lord. Αιωνία σου η μνήμη, αξιομακάριστη και αείμνηστρα αδελφέ ημών. Αιωνία η μνήμη, αιωνία η μνήμη, αιωνία αυτού η μνήμη. Which were felt by our heart. The moment I received the telephone call that our beloved Evripides Kontos, your beloved husband, your beloved father, grandfather, great-grandfather, had fallen asleep after a brief illness, brought to mind his life, brought to mind his service, but more so brought to mind, and it was a tremendous reminder of his deep faith in our Lord and Savior Jesus Christ, in his church, the church in which he was born and raised, the church in which he communicated with his God, the church in which he completely had dedicated his life, the church which he established by the grace of God within your own home. For your home throughout his life was the church in which he gave birth to his family, together with his loving spouse, Evangelia, the church in which he raised all of you, nurturing you and showing you the way and leading the example of what it means and what it is and how to become the most dedicated and committed Orthodox Christians. He came to this country as a young man, having married his loving wife in Greece, and
throughout his life, although he was not wealthy, he was extremely wealthy, abundantly wealthy, because the center of his life and the nucleus of his life was Christ the King. He committed himself to the church and specifically to this sacred metropolis of New Jersey from the very beginning. This cathedral of our metropolis of St. John the Theologian, of which he is one of the initial founders and benefactors. He worked very hard, not because he wanted to just give his money away, but because he believed in the cause and the purpose and the scope of what church is. And what is church? It is the means through which we infiltrate and we penetrate the hearts of people, guiding them on that road which leads to acts of love as a result of faith, acts of goodness, acts of philanthropy, acts which will embrace and bring other people close to us. This is what Evripides Kontos stood for. The gathering of the nation, as was the mission of the apostles. And it is a blessing, even though these are sorrowful moments in your life and in the life of our church and our metropolis, because we lost one of our own. His works must continue. His works must continue to reflect that which he was by you and through you. Remain steadfast in the faith. And it is not a coincidence that maybe this will come out wrong, that his funeral service was celebrated a little differently today, a little differently. The service was not the traditional funeral service for an Orthodox Christian. Our church prescribes that on this, the last day of the great celebration of the resurrection of our Lord, that the service is resurrectional. That's why you heard the katavasias, the same hymns that we chant immediately following the resurrectional service 40 days ago, you heard them again today. And this is the message of the church, that the Orthodox Christian never dies, rather falls asleep in anticipation of the resurrection and of the dead and the second coming of Christ. So your father, your husband, your papu, is very much alive. Is very much alive. And keep that significant image of your papu and your husband and your father alive in your hearts. How will you do that? But not by crying and not by weeping, not by mourning. However, with joy and in your heart, it should be a constant celebration of his life and everything he meant and was for you. How do you express that? Continue to love God. Continue his works through philanthropy and by embracing everyone around you. Continue to express your respect for his memory and for all that he was to you. And continue to offer your gratitude to Almighty God for blessing you with an Orthodox Christian, a human being of his caliber. Only then will his memory remain alive. By continuing as well to follow in his footsteps. Giving money is not everything in the world, but giving it with joy, giving it with joy is something which will be not only condoned, but appreciated by the one
who led him to this state of 90 years of age. I offer the condolences of all of our clergy, of all of our parishes, because especially of our metropolis and of this sacred cathedral of St. John the Theologian. This is a tremendous loss for us because his physical presence filled our heart with joy. Everybody is weeping today. We here, Cyprus, Greece, everyone is weeping because physically, Evripides Kontos is not with us any longer. But rest assured that as he prayed for you, and as he asked our Lord to protect you, to guard you, and to keep you well physically and healthy and spiritually, that he also will intercede to Christ his Lord, his God, the resurrected Lord, in the kingdom of heaven where he is now. It is an honor for us to be welcoming His Eminence Archbishop Levithophoros, who early this morning contacted me and said that he would like to participate in the funeral and to offer his prayers and condolences to you, the family, and to pray for the repose of his soul. And I'm asking him at this point to offer and address you, offering exactly what I said, his prayers and his continued support and love on behalf of the Archdiocese. Thank you, Your Eminence. Beloved Evangelia, Steve and Dino and family, brothers and sisters in Christ, Christos Anesti, Christ is risen. We have come together on this final day of the Paschal season to bid farewell to a remarkable human being, a beloved husband, a father and grandfather, and of course a true patriot and son of Cyprus, Evripides Kontos. Somehow, this day seems most fitting to bid farewell to a man whose entire life was a witness of strength and devotion to his family, to his motherland Cyprus, to his faith, and his contribution to society. His enterprising spirit was indomitable. His innovation, his diligence, and resourcefulness are witnessed by the enormous success of Kontos Foods. He was an exemplary entrepreneur among a veritable phalanx of entrepreneurs that are the pride of the homogenia today in America. The fact that his entrepreneurial spirit, that this spirit lives in his family, is a testament to his commitment to excellence, to his commitment to the spirit of En Aristevin, that is the hallmark of the Hellenic people, wherever they may be. As mournful as today is for all of you, the parting from our beloved is never easy. I pray that your hearts are full of good memories, are full of pride in his achievements, which were the accomplishments worthy of many lifetimes. Also, please take comfort in the special prayers that we say today, as His Eminence already mentioned, the apothosis of the resurrection of Christ, which apothosis means to give back. And today, in this service, which is reserved only for Bright Week, and this, the 40th day from Pascha, we lovingly and with great respect give back the soul of Evripides
to the loving and merciful God who gave him life and who gave him to us. May we always cherish his memory, which now enters into eternity with all the saints who have ever pleased the Lord. May the servant of God, Evripides, find eternal rest in the mansions of the saints, the tabernacles of the righteous, and the peaceful embrace of Father Abraham. And may all of you know the comfort and solace of God's Holy Mother, our Panagia, to constantly bring to your minds all the good memories of your life together and sure and certain hope of life everlasting in the resurrection. Aeonia sui mnimi Evripide. Christos Anesti. Christ is risen. Δόξα Πατρί και Υιώ και Αγίω Πνεύματι και νυν και αι και εις τους τον αιώνων. Αμήν. Αναστάσσε ως ημέρα και λάμπριν Jesus.
Amen.